teraz z kilogramami i warunkami fizycznymi idziemy już zdecydowanie do góry. Walka w kategorii 84 kg, a więc limit kategorii średniej. Oliwier Szczygieł, Akademia Gorilla Rybnik, a więc kolejny miejscowy zawodnik kontra reprezentant Bastionu Bełchatów Adrian Gwadera. Adrian Gwadera wychodził do popularnej piosenki będącej soundtrackiem popularnego filmu Killer. Pytanie, czy uda mu się killem? Tak jest. Zobaczymy, kto tu w tej walce kogo killem. Tak jest, ale bardzo ciężko będzie, wydaje mi się, killem Oliwiera Szczygła, ponieważ z Oliwierem miałem przyjemność spotkać się na jednej macie, prowadząc seminarium w klubie Akademia Gorilla Rybnik i wydał mi się zawodnikiem bardzo, bardzo kompetentnym i bardzo utalentowanym, więc ciężkie wyzwanie przed Adrianem Gwaderą dzisiejszego wieczoru. Ogromne umiejętności parterowe, ogromny background, jeżeli chodzi o jiu-jitsu, a pomimo tego warunki fizyczne, które wcale czasami nie są aż tak dużym atutem, bo nie każdy potrafi z nich korzystać, a Oliwier potrafi korzystać zarówno z warunków fizycznych, jak i z tej swojej odwrotnej pozycji. Bardzo dobrze używa tej tylnej lewej nogi. 188 cm po stronie Oliwiera Szczygła oraz 185 cm Adrian Gwadera. Czekamy na pierwszy gong. Rekord amatorski Oliwiera Szczygła to 3-3, a Adriana Gwadery 5-8. Troszeczkę swoimi warunkami fizycznymi przypomina mi popularnego z Federacji KSW Scotta Askama Oliver Szczygieł. Taki wysoki, smukły i bardzo nieprzyjemny. I również jest mańkutem. Tak jest. Zagonił swojego przeciwnika pod siatkę Oliwier Szczygieł. Wyprowadził kombinację niecelną, aczkolwiek udało mu się sklinczować i doprowadzić Adriana Gwaderę do klatki. Mam wrażenie, że Adrian Gwadera delikatnie spięty na początku tej walki i nie do końca nawet Oliwier go zagonił, co on sam tą inicjatywę oddał. Bardzo mocna klamna zapaśnicza Oliwiera Szczygła i przeniósł walkę do parteru bardzo ładnym obaleniem. I tutaj to jest ocean Oliwiera Szczygła, on tutaj czuje się naprawdę komfortowo. Te długie kończyny predestynujące go do różnorakich technik kończących. Tak jest, a teraz charakterystyczna technika zwana duszeniem Najmana, czyli przedramię na grdykę swojego przeciwnika, co powoduje problem z oddychaniem. Poprawię cię. Saleta choke. Najman został tym uduszony, aczkolwiek można to różnorako rozumieć, bo Najman jest prawdopodobnie jedyną osobą, która by to klepnęła. Zostaje uduszona i jeszcze nazwana jest technika jego imieniem. To jest fascynujący case. Bardzo ładnie przeszedł do pozycji północ-południe, wybiera swoją lewą nogą głowę Adriana Gwadery Oliwier Szczygieł. Powoduje tu bardzo duży dyskomfort. Wyginięcie kręgosłupa szyjnego w prawą stronę. Tak, na pewno nic przyjemnego. Tak, w parterze wszelkie takie myczki sprawiające, że jest nam, mówiąc kolokwialnie, nieprzyjemnie, gdzieś tam odciągają nas od tego głównego zadania, jakim jest wstanie do góry, to gdzieś przetoczenie. Czas ucieka, a my zamiast odwracać tą walkę na swoją korzyść, skupiamy się na tym, żeby zrzucić właśnie na przykład czyjąś nogę. Oczywiście, a wiele nieprzyjemności serwuje swoim przeciwnikowi Oliwier Szczygieł, na przemian dociska jego twarz łokciem, to uderza młotkiem, dociska łokciem, to uderza młotkiem. Bardzo ciasne trzymanie w pozycji bocznej wykonuje w tej chwili Oliwier Szczygieł, nie zostawia ani milimetra Adrianowi Gwaderze. Ogromny doping na trybunach, głośny Ronin niosą się błyskawicznie przesunął swoje kolano przez brzuch Adriana Gwadery i zdobył dosiad. Teraz rozpuszcza ręce Oliwier Szczygieł. Bardzo mocne ciosy trafiają w głowę Adriana Gwadery. Cezary Wojciechowski został zmuszony do otrzymania tego pojedynku. Przerywa tę walkę na korzyść Oliwiera Szczygła już w pierwszej rundzie. Ja myślę, że zdecydowanie to już czas na przejście na zasady zawodowe dla Oliwiera Szczygła. Myślę, że może brzydko to zabrzmi, ale traci czas w tym semi-pro. Myślę, że jest już gotowy. Myślę, że jest już gotowy na te zawodowe pojedynki. Spójrz, ile czystych ciosów dosięgnęło brody Adriana Gwadery. Tak, bardzo przytomna reakcja sędziego. Tu już nie było po prostu na co czekać. Dokładnie, każda kolejna sekunda powodowałaby tylko niepotrzebne obrażenie na twarzy Adriana Gwadery i jego mózgu, niestety.